Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yog lub 12 hli ntuj tim 18 xyoo 2024. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv coj koj thiab kuv peb los mus sib coj mloog thiab taug qab xov ntawm teb chaws Thaib no thiab nrog rau teb chaws Phab Mab cov tub rog Vaj hais tias ua li ne, hnub no twb txim caij txim nyoog lawm, lub 12 hli ntuj tim 18 no lawm, ua cas ho tsis hnov teb chaws Thaib tua cov tub rog Vaj li sab ntawm teb chaws Thaib tau hawv qawv na yom. Mas ntawd qhov uas teb chaws Thaib tsis tua no mas kuv tsis paub thiab na yom, vim rau qhov tias no yog hauj lwm nom tswv, hauj lwm nom tswv, cov tub rog tub u li koj thiab kuv peb ne ces tsis paub txog li. Qhov no ces mam cia lawv tej nom tej tswv los mam los thaj tsob tej teeb meem no xwb. Tab sis hnub no kuv coj koj thiab kuv peb los mus sib coj mloog hais tias cov yeej tub rog ntawm cov tub rog Vaj uas nyob rau ntawm lub lav tsham, nyob rau ntawm ciaj ciam teb ntawm teb chaws Thaib thiab teb chaws Phab Mab li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, tsis yog tsawg tsawg na, kuv qhia rau peb paub ntawd na, hais tias cov tub rog Vaj liab lawv cov yeej tub rog lawv ua ntau npaum li no, tuaj teeb ntau npaum li no nyob rau sab qaum teb li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau teb chaws Thaib no. Vim ntawd hais txog ntawm teb chaws Phab Mab cov tub rog Vaj los yog cov tub rog Vaj liab uas lawv tau tuaj teeb los yog tuaj ua cov chaw yeej tub rog nyob rau sab qaum teb ntawm teb chaws Thaib uas nyob npuab rau ciaj ciam teb Thaib teb thiab teb chaws Phab Mab no tsis yog tsawg tsawg na, ntau npaum li no na. Es teb chaws Thaib no hais tias teb chaws Thaib no yuav tua teb chaws Phab Mab cov tub rog Vaj no tsis yooj yim ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis yooj yim na, yog qhov lawv yuav tua cov tub rog Vaj no na, ntau npaum no na. Mas ntawd kev uas cia li hais tias ub nej tsis ua li peb hais ces peb muab nej tua kiag, peb tua kiag nej no, qhov no mus tsis tau, loj thiab dav npaum li no na. Es yog hais tias sab ntawm cov nom tswv Thaib no lawv tua lawv tsis yog tua ntau ntau na yom, es lawv tua ob peb lub nyuag, ob peb lub nyuag uas khaib xwb na, nej tsum xav tias piv txwv tias tua li ntawm no, tua li ntawm cov niag liab liab no na, tua li ntawm qhov niag liab liab ob peb lub no na, es tseem tshuav cov nram no ne, yog lawv tua qhov no xwb es tseem tshuav cov nram no ne, ces cov tub rog Vaj nyob rau cov sab ntsam chaw no ne, es yog tias cov tub rog Vaj nram no txeem tuaj rau hauv teb chaws Thaib no, leej twg yuav yog tus los mus tiv thaiv cov tub rog Vaj no thiab na? Kuv qhia nej na, tsis yooj yim os na. Tau cov, yog tias cov tub rog Vaj no txeem li qhov kuv hais na, kuv muab tau cov lub xom rau peb na, tsis yog tsawg na, yog txeem tuaj rau sab qaum teb ntawm teb chaws Thaib no, tsis yooj yim na uas cov nom tswv Thaib yuav los mus tiv thaiv cov tub rog Vaj no. Mas ntawd lawv thiaj li tau yuav tsum tau xyuam xim, peb Hmoob xyuam xim. Vim rau qhov tias nej nco ntsoov sab qaum teb pem no tuaj mus, sab pem no ces twb yog Suav ne. Sab pem no yog Suav na, kuv qhia nej pem no, pem no ces Suav nyob pem no na. Suav nyob rau sab qaum teb pem no na. Suav tus ciaj ciam ces txij nkaus li qhov daj daj kuv muab khi peb no. Suav yog pem no. Suav nyob qhov no, Nplog. Sau ntawv phem tiag tiag lauj, sau ntawv hauv internet no. Nplog. Ces Thaib nyob qhov no, Phab Mab, Phab Mab. Thaib. Mas yog tias peb muab xav hais tias yog muaj kev sib ntaus sib tua na, es yog tias Suav ua hauj lwm qab rooj, Suav cia li txhij cov tub rog nkag sab pem no tuaj pab teb chaws Thaib cov tub rog Vaj ces sab li ntag na, kuv hais nej tsis yooj yim na. Yog Suav cia li tso ib co tub rog qab rooj tuaj pab cov tub rog Vaj no tawm tsam teb chaws Thaib xwb ces ua ncuav li hos na. Mas yog ntawd kev uas maj mam xav mam ua ntawm cov nom tswv Thaib uas tseem tias txwm caij txwm nyoog nyob rau hnub no los lawv tsis tua los yeej yog lawv muaj lawv ib qho txoj kev taug txoj kev xav maj mam xav maj mam ua. Tsis yog tias lawv tsis tua ces lawv tsis ua li peb hais ces peb tua kiag, tsis tau na yom. Yog koj ua li ntawd ces tsov rog sib kis loj ces teeb meem yuav loj thiab na. Ntawm cov nom cov tswv nyob rau teb chaws Thaib no lawv yeej tsis yog tias ruam, lawv yeej ntse thiab na. Qhov lawv tsis tua no los nws muaj nws ib lub hom phiaj thiab nws thiaj li tsis tua thiab na. Kom peb sawv daws to taub li ntawd thiab. Mas yog ntawd nyob rau hnub no ces txhua yam txhua tsav ces tseem ntsiag to na, tsis hnov Thaib, nom tswv Thaib los tham ib qho dab tsi li na, ntsiag to, txhua yam txhua tsav ces ntsiag to. Tsis hnov ntab ntws dab tsi, ho sab ntawm cov tub rog Vaj Liab los kuj tsis hnov dab tsi ntab ntws li na. Ntawd raws li qhov kuv muab rub rau peb pom nyob rau no, tag nrho cov uas kuv muab tso liab liab rau peb thiab xiav xiav rau peb pom nyob rau no ces cov no na yog cov yeej tub rog tag nrho ntawm cov tub rog Vaj Liab na. Yog qhov kuv muab tham rau peb tias tsis yooj yim no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Nej tsum xav tias tag nrho lawv cov khaib tuaj nyob rau ntawm ciaj ciam teb teb chaws Thaib no na. Cov uas xiav xiav no ces yog cov uas tsis hla na yom, nws nyob rau ciaj ciam npuab kiag ciaj ciam. Ho cov uas liab liab no ces yog cov uas hla tuaj mus rau sab tom Thaib teb li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Tsis yog xya yim lub nyuag khaib li uas sab nom tswv Thaib los yog xov xwm tau tso tawm na. Raws li kuv saib raws li cov ciaj ciam nyob rau ntawm no mas muaj ntau heev na. Tag nrho cov no ces yog 45 lub khaib nyob thoob plaws zaj no li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no na. 45 lub khaib no ces tsis yog tsawg tsawg ho, rov qab muab khib dua na. Tag nrho sab no yog 45 lub khaib uas nyob thoob plaws sab qaum teb na. Mas ntawd raws li qhov peb pom nyob rau no mas kuj yog hais tias yuav muab hais los mus ces Thaib tsis nco qab faj seeb txog yom, hais tias sab ntawm cov tub rog Vaj lawv yuav tuaj ua lawv cov khaib ntau npaum li no nyob npuab ciaj ciam teb ntawm teb chaws Thaib thiab teb chaws Phab Maj na. Tsis tas xwb los kuv qhia rau peb paub hais tias nyob rau sab uas qaum teb no tag nrho na yom, qhov no na tag nrho cov tsheeb tsam chaw no thiab kuv rov qab muab tham ib zaug ntxiv peb tias tag nrho cov tsheeb tsam chaw no na muaj Thaib peb lub caj npas los yog peb lub xeev loj loj na yom. Xws li yog nyob rau qhov npuab rau nram no kuv muab khib peb pom no, kuv muab ua no na, tsis yog li no tab sis kuv muab ua piv txwv no xwb. Ces muaj li qhov no yog Chiang Mai, Chiang Mai, yog lub, ua no yog Chiang Rai, Chiang Rai, qhov no yog Chiang Mai, Chiang Mai. Ces qhov no yog Mae Hong Son, Mae Hong Son. No yog muaj peb lub xeev los peb lub caj npas loj loj na, ces lawv thiaj hu tias Mej Thaj Phaj Thib Xav, ces yog tus thawj tswj tub rog uas saib xyuas nyob rau peb lub xeev no na. Mas yog tias nej muab xav na yom, nej muab xav tias tos tam sim no cov nom tswv Thaib lawv tias ub tam sim no tseem tias cov sab ntawm cov tub rog Phab Maj lawv tsis tawm hauv cov tsheeb tsam chaw ntawm cov khaib uas peb tau hais lawm no los, cov tub rog Vaj no mas yom, tsis yog pheej tias tub rog Phab Maj, hais tias cov tub rog Vaj no lawv tsis tawm no los yuav tau ua siab ntev thiab yom, maj mam sib tham kom muaj kev sib haum xeeb xwb, txhob npaj mus tua no yom. Yog tua ces li qhov kuv tham qhia peb os, muaj ntawm no yog peb lub caj npas loj loj los yog peb lub xeev loj loj no na. Peb lub xeev no ces yog hais tias cov Vaj Liab lawv tua tuaj xwb no tsis yog tua ib lub, tsis yog tua Chiang Rai, tsis yog tua Chiang Mai, tsis yog tua ob lub no xwb, lawv yuav qhuab luaj xov qa Mae Hong Son tib si na. Ces tsis yooj yim no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Qhov no mas yog li qhov peb muab tham no yog cov neeg tub txawg tub ntse mas lawv thiaj li paub txog cov xwm txheej tias kev sib ntaus sib tua no yuav muaj kev puas tsuaj loj npaum li cas rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog pej xeem nyob rau hauv teb chaws Thaib no thiab no ces thiaj li tsis tua na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Mas ntawd kuv coj peb los mus saib hais tias ua li cov khaib no loj thiab ntau npaum li cas nyob rau hauv no no. Kuv coj peb los mus pom na. Thiab tsis tas li ntawd los kuv muab tham ib qho qhia peb tias peb haiv neeg Hmoob muaj ib lub zos na, peb haiv Hmoob muaj ib lub zos zoo zoo heev nyob rau pem Chiang Rai no na yom. Xws li lub zos nyob rau qhov no na, lub zos no na, lub zos no yog ib lub zos Hmoob uas nyob rau ntawm no na. Lub zos Hmoob no kuj yog ib lub zos Hmoob uas loj kawg thiab na, uas yog lub zos Hmoob no muaj lub npe hu tias yog lub zos Kauj Lam, lub zos Kauj Lam nyob rau ntawm no na. Lub zos Kauj Lam no kuj yog ib lub zos Hmoob loj kawg thiab li qhov kuv muab tso rau peb pom nyob rau na. Mas yog tias sib tua no ces peb cov Hmoob nyob rau ntawm no yuav tau kev txom nyem thiab lauj, vim rau qhov tias yog tua ces Phab Maj cov tub rog Vaj lawv yuav tuaj ob sab no tuaj tua ne yom, puas yog? Ces lawv tua tuaj no ces leej twg sab, peb cov Hmoob sab xwb yom, puas yog? Mas yog ntawd qhov tsis tua ces qhov zoo tshaj na yom. Ntawd yog ib qho uas kuv muab tham kom peb sawv daws to taub tias kev sib ntaus sib tua no kuv yeej muab tham rau peb ua ntu zus tias kuv tsis nyiam, kuv tsis xav kom muaj kev sib ntaus sib tua no na. Ntawd kuv coj peb los mus saib hais tias txij nkaus li puag nram lub cov npas Mej Hooj Xom los mus es tag nrho ciaj ciam teb ntawm teb chaws Thaib thiab teb chaws Phab Mab no, koj nej pom los pib kiag puag nram cov npas Mej Hooj Xom no los ntawm lub lav tsham sab qab teb no na, pib lub khaib thib ib puag nram no tuaj mus xwb na. Yog yuav muab hais los mus tias cov tub rog Vab no lawv nam ciaj ciam Thaib teb ces twb nam puag nram no los lawm a. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej muab saib no na, yog qhov no na. Lub thib ib no twb nam lawm ne, yog lub thib ib no los nam na, txav los mus rau lub thib ob no los twb nam lawm thiab ne, twb hla thiab ne, twb hla li no ne. Es tus ciaj ciam Thaib no thiab Phab Mab no los puag tom no li qhov peb pom nyob rau ntawm no ne, hla deb npaum li no ne. Cov kev no ces yeej hla tag li no, yog yuav hais tias no cov sab ntawm cov tub rog Vab liab no lawv hla ciaj ciam Thaib teb xwb ces hla ntau dhau na. Li qhov uas sab ntawm cov tub rog Vab hais tias, ub, cov cheeb tsam chaw no peb ib txwm nyob los lawm, es cas hnub no nej ho hais tias peb hla nej ciaj ciam lej teb chaws no ces zoo li qhov peb pom nyob rau no. Qhov no cov kev no yeej hla tas li os na, cov kev no hla tas li na. Lub khaib no los yeej hla tib si li na. Cov uas liab liab kuv muab tso rau peb pom nyob rau ntawm no ces yog cov uas yeej tias hla ciaj ciam Thaib tag li os no, nej saib na. Tej roob no zoo no xwb na. Es cia li khij hais tias no, ub, ciaj ciam Thaib no yog ciaj ciam Nplog no ces nws ces yog ciaj ciam, thov txim, ciaj ciam Phab Mab no ces nws tsis yog li thiab na, tsis muaj dab tsi los mus txhom ne. Nej saib li tej lub no khaib no ne, lub no yog Phab Mab lub khaib thiab ne, nej saib na. Lawv teeb khaib no tag thoob plaws cov ciaj ciam ntawm Thaib teb thiab Phab Mab teb chaws li qhov koj thiab kuv pom cov roob siab ne. Cov roob siab roob zoo nkauj no ces lawv yeej muab teeb uas cov khaib nyob rau saum no tag li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no na. Tej lub roob loj roob siab no ces nej saib no, roob siab no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yuav cas thiaj mus tua tau lawv thiab mas. Nej saib roob, cov kawb roob loj roob siab npaum no, yuav cas nce mus txog saud mas. Nce tsis txog li ho zoo no na. Tsis yooj yim ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, roob siab tas li, nej saib kuv muab rub deb peb pom. Zoo no na, nej saib na, zoo no na, kuv muab tso peb saib na. Nej saib, tam sim no ces cov roob siab no lawv twb tuaj nyob txhij tag no, koj yuav mus tua nrog lawv ces tej zaum yus hlwb ua hauj lwm tsis zoo lawm, nej saib no. Roob phem npaum no ho, roob phem npaum no, roob loj roob siab npaum no yuav cas mus tawm tsam tau nrog rau cov tub rog Vab liab no na, nej saib na. Tej no lawv tej khaib, cov roob siab no lawv nyob puv tas, ho tej kev no ces lawv yeej hla tuaj mus puag sab teb chaws Thaib no tas li ne. Tej roob tej hav no na, yog yuav muab hais los mus na, yog yuav tsis pub hla li no ces nej sim saib seb mog. Prab thej Thaib nyob qhov no ne, sab tom no ces yog Phab Mab ne, Thaib nyob tom no ne, sab tom no ces yog Phab Mab ne, Vab liab lawv li teb li chaw xwb ne. Nej saib, vim ntawd peb muab xav li no xwb ces ua nyuaj lawm ne. Tej vaj tej tsev no tej kev no, pej xeem Thaib thiab Phab Mab yeej muaj kev sib cuag mus los lawm ne, saib na. Yog peb muab hais los ces tej no, tej khaib no hla deb npaum no na, yog peb muab saib zoo los mus na. Cov no ces twb yog tuaj puag nram Thaib tej zej tej zos no tuaj mus thiab xwb ne. Ciaj ciam teb zoo no na. Nej saib, cov khaib liab liab no yog ib qho chaw yeej tub rog loj kawg ntawm cov tub rog Vab liab nyob rau ntawm no thiab na. Nej saib, ob lub no, lub pem toj no mas yog lub loj yom, ho cov uas no lub thib yim thib cuaj no nej saib, nas kiag rau hauv teb chaws Thaib npaum li no los ho na, lub no nas kiag ne. Nas lub no ces ntsia ntsoov na, lub roob loj pem no, ua zoo tiag tiag, peb muab rub no saib os, nej saib os. Qhov chaw tub rog loj nyob pem no tswj kiag ob lub khaib nyob rau nram no na, nej saib. Npaum li no na, es lawv twb nyob zoo npaum li no lawm lawv cas khiav tawm na. Yog peb muab saib no xwb ces qhov no ces yeej hla tag nrho li os na. Hla kiag, vim rau qhov tias no yog tus ciaj ciam Thaib teb thiab Phab Mab ne. Nej saib mas lawv khawb kwj hoob zoo npaum li no na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Lub khaib no zoo npaum li no thiab na, loj npaum li no, yuav lam yooj yim na na. Tej no ces twb hla ciaj ciam Thaib tag na. Lub thib, qhov no ces muab hais los ib lub ntxiv, pem no ces yog lub Peb lub no ua ke no mas na, peb lub no ces yeej hla teb chaws Thaib tag li na. Nej saib na, los rau qhov no thiab, tej no ces hla tag li os, yog yuav muab hais los mus mas. Tiag tiag mas yog zoo no kuv muab piv txwv peb na yom. Yog peb muab hais li ntawd no mas yuav tsum hais tias Thaib teb mas txij li qhov liab liab txoj kab li no na, es sab tom no, sab tom no ces yog Phab Mab lawv nyob tom no los tsuav cas, tab sis tam sim no twb hla tag lawm na yom. Hla thoob plaws Thaib peb lub จังหวัด los yog peb lub xeev no tag li na. Tej no yuav ua li cas nej xav cas? Nej xav cas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws? Hnub no kuv coj peb los mus taug qab txog cia ciam ntawm teb chaws Thaib thiab teb chaws Phab Mab nyob rau lub lav tham sab qab teb no na. Cov khaib ntau npaum li no na, yog nom tswv Thaib tua nej xav tias puas tsim nyog tua thiab? Li qhov peb muab tham tham tias yog yus tua tsis tau luag mas luag yuav saib tsis taus yus tias yus ua tsis tau txiv neej yawg no. Tab sis tsis yog li qhov kuv muab tham peb, nom tswv Thaib tej no mas yeej tsis lam ruam na, ntse tas tas thiab na, nej saib na. Cov khaib nyob rau tej no kuv twb nrhiav tsis tag thiab na, nej saib na. Rub siab siab no. Cov kev no ces tsis yog no Thaib ua, cov kev no yog cov tub rog Vaj Liab lawv tuaj mus nyob lawv cov chaw yeej tub rog li qhov no na. Mas yog ntawm lub no hla deb dhau hwv lawm ces kuv tsis paub hais tias lub no yog ua Thaib los yog Vaj Liab lub no yom, lub khaib no na. Lub khaib no loj heev, lub khaib no loj kawg nkaus nyob rau ntawm lub caj qaum roob no thiab na. Ces peb muab thawb li no no ces nyob saum no ces ntsia ntsoov tuaj mus rau sab Thaib teb lawm. Tab sis ua cas ho muaj txoj kev no nce puag nram Thaib no tuaj mus rau puag pem no av liab ploog li no, kev tsheb liab ploog no tuaj mus nto plaws puag saum lub caj qaum roob, puag saum lub khaib loj loj no thiab na. Nej saib lub khaib na. Es yog li ntawd lub khaib no yog Thaib lub los yog no cov tub rog Vaj Liab lub na yom? Yog tias cov tub rog Vaj Liab lub ces lawv nyob saum no ces Thaib txhob mus thab li os. Lawv twb muaj ib lub tuaj ti nkaus nram no thiab na, lub nram no na. Kuv thiaj li tseem muab coj los tso rau peb tias nej, kuv tsis nco qab hais tias lub no yog Thaib lub los yog cov tub rog Vaj Liab lawv lub na. Yog lub khaib loj npaum li no es yog nyob rau lub roob siab npaum no, ntsia ntsoov tuaj mus rau sab puag teb chaws Thaib li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no na. Tswj kiag los mus rau sab puag teb chaws Thaib no tas li no na. Es ntsia ntsoov rau sab puag Thaib teb tim na. Es yog hais tias tej no yog cov tub rog Vaj Liab li no ces tam sim no ces cov ciam ciam li teb chaws no ces tsis yog qhov no xwb na, teb chaws ประเทศไทย nyob qhov no na. Tej no nej saib na, cov khaib no ces lawv yeej hla tas li hov na. Cov khaib no hla tas, lub 14 15 no ces yeej hla tag nrho li no li na. Mas tsis yog tsawg tsawg na, mas yog qhov uas sab ntawm cov nom tswv Thaib no txiav txim siab tsis tua hnub vas thib 18 no ces yog ib qho zoo tswv yim thiab na. Yog tua tag nrho peb lub xeev no yuav ua cas thiaj li tiv thaiv tau thiab. Yog peb muab xam hais tias li teb chaws Israel mas yom na, Israel es no ntsis nyuag av kas xaj ntawd me me xwb lauj, twb tsis dav npaum li peb lub xeev ntawm teb chaws Thaib no lauj, es Israel twb tua tsis yeej thiab ne. Tam sim no cov tub rog Hamas tseem tawm tsam nrog rau teb chaws Israel ua ntu zus nyob rau hauv ntswg av kas xaj thiab ne. Li qhov peb muab tham tas tham thiab, kev haum xeeb mas yog ib txoj kev tawm uas zoo tshaj na, yog kev ua tsov ua rog mas ua yuam kev loj thiab na. Nej saib li cov khaib no hla tas na, li peb lub khaib no los yeej hla sab teb chaws Thaib no tas li na. Mas hnub no kuv coj peb los mus tham ntev zog thiab taug qab me ntsis tham pem thiab tham xov thiab hais tias yog vim li cas cov nom tswv Thaib lawv ho thiaj li tsis tua no na. Hnub no twb yog txwm rau yog vas thib 18 no lawm na, tsim nyog twb yuav tua lawm yom, tab sis tsis tua thiab na. Tab sis nej saib no qhov kuv muab tham pem, qhov no yog ib lub chaw hauv paus tub rog ntawm cov tub rog Vaj Loj uas tswj nyob rau peb lub khaib plaub lub khaib ua ke no, nej saib na, nyob rau qhov no ua ke. Lub no yog lub loj ces tswj tag nrho cov khaib nyob zaj no na. Nej saib na, lub no lub roob siab thiab ne. Nyob li no, cia li tswj tag nrho sab no. Yog tias Thaib nkag mus tua ces sab ne. Koj saib thiab qhov no, lub khaib no loj tsis loj nyob qhov nyob saum no. Tsis yooj yim ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Qhov uas cov nom tswv Thaib no tsis tua los tsis ua cas na, nej saib. Tua ces cov pej xeem nyob rau zaj no ces txom nyem tas tus li ntag ho. Tsis dag lauj. Tua ces cov saum no tua, yog tua ces cov nyob pem no npoos tuaj mus xwb ces Thaib lub zos nyob rau hauv no ces tau tawg li ntag. Nej saib na, tau kuv hais li ntawd rau nej na. Nej saib na, tej lub zos no na, es tam sim no Phab Mab nyob rau cov roob siab no tag nrho no na, ua tim tej no ib si na. Nej saib na, yog tua ces lawv qhuab tim no tuaj xwb, lawv qhuab sab pem sab nrad tuaj rau hauv no xwb ces yuav cas lawm koj tua na. Leej twg yog tus txom nyem? Yus xwb, yog yus tua luag na na. Luag yog, hnub yog teb chaws uas yus muab hais ces yog ib haiv niag neeg uas li niaj hnub niam no, thaj niaj hnub cem ces yog cov niag vab ua luam yaj yeeb xwb lawm nyob rau lub laj tsham sab qab teb no na. Ces yog yus tua nrog luag los luag tsis muaj vaj muaj tsev ne, luag tsis muaj kev puas tsuaj ne. Yog yus tua ces yus yog tus muaj kev puas tsuaj xwb, yus khav txiv na, txog thaum kawg ces yus yog tus sab na. Yus pej xeem quaj ntsuag, ho lawv mas lawv yog neeg txom nyem lawm, cov tod mas cov xum tuag los na. Nyob rau tej qhov no ces lawv, cov chaw qis no ces lawv ntse na, lawv tsis thab li na. Nej saib qhov no, nyob rau tej no tsis ua na. Cov twb roob siab twg ces muaj kiag lawm xwb ntag. Lawv lub roob siab no ces lawv cov yeej tub rog nyob saum no ces lawv yeej tswj kiag Thaib cov zej cov zos nyob hauv no lawm thiab ntag no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis yooj yim. Saib li qhov no, qhov no ces twb yog ntawm Tsheej Maim ne yom. Cov zej cov zos nyob ntawm Tsheej Maim no ces tua ces sab ntag. Tsheej Maim Tsheej Rai nyob sib npuab qhov no li xwb ne. Nej saib lawv cov khaib ntau npaum no na, cov no yog cov hla hla ciaj ciam tuaj mus rau sab Thaib teb no nom tswv Thaib tsis siab no. Lub no hla, lub no hla, lub sab puag tim no los hla tib yam thiab. Cov no hla tag li ne. Lub no hla kev mas liab ploog nqis tuaj mus rau sab teb chaws Thaib no lawm. Lub no hla tib yam nkaus thiab. Yog peb muab saib hla ntau npaum no es yuav ua cas na? Koj yuav cas tua thoob sab uas peb lub จังหวัด no los yog peb lub lav na? Cov no lawv yeej ua khaib nyob saum no hla tas li no li ho. Es hnub no ces yus ho tias ua tsis tau tsis tau no ces thiaj li yog li no cov tub rog Vaj Liab lawv hais tias ua peb twb nyob rau tej ciam teb chaws no tau muaj li 20 30 xyoo no a, peb niaj hnub nyob peb muaj kev sib ntaus sib tua los tau npaum no caum xyoo lawm no. Niaj hnub no nej tias peb hla nej tej ciam teb chaws no tsis yog pob no, kuv yog thiab lawm. Thiab nej saib li qhov kuv muab tham rau peb na. Txoj no yog txoj kab ntawm ciam liaj teb chaws, tab sis yog tua no nej xav tias tua ces Thaib lub zos nyob rau hauv no ces ntsoog. Cov niam txiv leej pej xeem nyob rau zaj no ces quaj ntsuag, yog sib tua nej saib, tsis yooj yim, nom tswv Thaib tsis ruam ruam na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Lawv yeej paub hais tias yog tua kiag ces thaum ua rau cov tub rog Vaj nyob rau cov uas no ntawm no yog lawv hais tias no yog cov khaib uas hla ciam ciam los rau sab teb chaws Thaib na yom. Tab sis yog Thaib tua kiag, Thaib tua kiag cov no ces, tua kiag cov no ces lawv nyob kiag saum no ces lawv qhuab los mus xwb ces Thaib ces sab li thiab ntag hos na. Yus txhob xav tias yus thiaj li muaj tes muaj taw xwb, luag yeej muaj tes muaj taw thiab. Thaum luag qhuab tuaj ces cov niam txiv leej me pej xeem nyob rau hauv cov zej cov zos no ces quaj ntsuag. Leej twg yog tus sab? Zoo tswv yim thiab ho, nom tswv Thaib tsis tua ces kuj yog ib qho zoo tswv yim na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Ua cas peb muab tham ntau luaj no thiab na yom, hnub kuv tham ntev zog pob. Tej zaum nej yuav caum kuv thiab, tej zaum peb yuav tau tham thiab rau qhov no tias peb tham xwb peb tsis pom, peb tsis paub hais tias no cov ciam ciam liaj teb chaws no zoo li cas tiag ne yom. Yog peb tham xwb peb twb tsis paub tias ua nyob rau sab twg ua li ne, puas cas peb pheej cem tias ua cas nom tswv Thaib tsis tua na. Tab sis luag neeg ntse txaus thiaj li tias peb tua ces peb cov pej xeem yuav txom nyem, rau qhov peb lub teb chaws yog lub teb chaws muaj noj muaj haus, teb chaws vam meej, tsis yog teb chaws uas txom nyem li cov niag tub rog Vaj Liab no lawm. Cov Vaj Liab no ces peb tua lawv ces cov no ces phub laib xum tais li peb Hmoob laus cov lus na yom. Puas yog nej saib na? Cov khaib ntau npaum li no na, yog koj tua ces yus sab li lawm. Nej saib na, txaus ntshai thiab ho nej saib lawm, tau 20 30 xyoo no na yom. Peb muab xav na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, 20 30 xyoo no es Thaib yeej tsis nco qab faj hais tias cov tub rog Vaj Liab no lawv yuav tuaj ua lawv tej khaib nyob rau ntawm ciam ciam teb ntawm teb chaws Thaib no thoob plaws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no na. Yus tso tso siab, yus to to zoo noj, to to zoo nyob, to to zoo nrhiav kev vam meej, tab sis yus tsis nco qab lawv twb npaj tau ntau npaum li ntau tos yus lawm na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. peb lub จังหวัด ti nkaus puag nram Mae Hong Son ti nkaus puag pem Chiang Rai na. Nej saib li qhov no na, yog ciaj ciam teb na, no อำเภอแม่สาย na. Yog tua ces cov leej twg quaj ntsuag nej pom phab mab nyob saum no tas li na. Nej saib na, lub no twb hla thiab na, kuv tseem muab ua tau yuam kev, lub no twb hla loj kawg nkaus li thiab na. Lub 45 no lawm, lub no hla loj npaum no lawm. Kuv muab tig rau peb saib tias nws tig los rau sab teb chaws Thaib li cas na, nej saib, zoo no lawm. Yog tua ces phab mab nyob tim no ces phab mab xuas phom leeb mus rau sab puag tim อำเภอแม่สาย no xwb ces quaj ntsuag. Nej saib os, yog tua ces sab ntawm cov phab mab xuas phom ua quj tej no quj tej no mus rau puag nram tej zos lawm. Nej saib, no ces Thaib ces kawg ua ncuav xub no le, pej xeem nyob rau Mej Xais no ces quaj ntsuag. Txhob cem cem nom tswv lawm, nom tswv luag ntse ntse txaus lawm ib tsoom kwv tij neej tsa. Luag yeej paub tias yus qhov chaw tuag yog qhov twg lawm yus txhob mus thab luag lawm. Peb muab saib no xwb mas txaus ntshai, saib os, roob siab npaum no na, koj tua luag luag khiav nraum no. Yog yus tua, yog yus muab piv txwv tias Thaib tua yom, Thaib tua cov roob nyob saum no ces lawv khiav los nkaum nraum no, ces lawv mam qab nce saum roob no, ces lawv qhuab sab teb chaws Thaib no xwb ua cas kawg yus cov pej xeem ces quaj ntsuag los mas. Yus tej niam txiv laj mej pej xeem nyob rau tej yus teb yus chaw no muaj kev vam meej los tau qua tawm xyoo no ib ntsais muag los ntawm txoj kev txiav txim siab yuam kev ntawm yus cov nom cov tswv ces sab ntag ho na. Peb tig mus rau sab Phab Mab muaj dab tsi? Tsis muaj, txom txom nyem. Tab sis peb tig rau sab Thaib teb lawm ntsa paug lawm ntsa iab lawm, cuag npaum nkaus li teb chaws Kaus Lim qaum teb qab teb na. Nej pom lub tshav nyob hoom Mej Xais na, nyob tim no na. Zoo no lawm, nej saib mus, vam meej npaum no na. อำเภอแม่สาย nyob rau ciaj ciam teb ntawm teb chaws Thaib teb chaws Phab Mab nyob rau hauv Chiang Rai na. Txhob mus thab kiag cov yog, nyuag av me me npaum no ib ob lub nyuag khaib no xwb, lawv nyob lawv nyob lawv yog, yuav mus thab kom yus cov neeg txom nyem. Zoo no ces lawv nyob saum roob no tas, tsis thab ces lawv muab yus cov niam txiv pej xeem nyob no qhuab ces, yim tham mas cas nkaus yim lom zem thiab, tham kuj txaus ntshai thiab tab sis yog tiag thiab lawm. Tsis dag na yom, nej saib na. Kuv coj peb kom peb los to taub hais tias nom tswv luag yeej yog nom yog tswv luag yeej paub thiab. Zoo no es nej xav tias tua yuav zoo cas na? Tag nrho sab qaum teb ntawm peb lub xeev na, muaj txog 45 lub khaib ntawm cov tub rog Phab Mab nyob thoob plaws ciaj ciam teb ntawm sab qaum teb ntawm teb chaws Thaib no. Nej xav tua zoo cas lawm? Tua ces cuag npaum nkaus li ua li peb Hmoob laus hais, pas dej tauv tawg los ces Vias Cas kawg ntab nub nplos rau puag sab tim Noom Qhais xwb na, tej laus luag tham li no lawm. Ntawm hnub no kuv muab coj peb los sib cog mloog hais tias qhov uas no cov nom tswv Thaib lawv txiav txim siab tsis tua, lawv yeej pom tau hais tias yog tua, teb chaws Thaib yuav tau ntsib kev phom sij loj npaum li cas. Nom tswv Thaib luag yeej muaj kev soj ntsuam txaus txaus hais tias qhov twg yog qhov zoo, qhov twg yog qhov phem rau yus lub teb lub chaws. Ob peb lub nyuag li khaib uas nam ciaj ciam teb ntawm teb chaws Thaib no xwb yuav kom tua, seb cov niam txiv laj pej xeem nyob peb lub xeev no, peb lub จังหวัด no lawv puas zoo siab thiab lawm. Yog tua ces li kuv hais, yog tua ces sab ntawm cov tub rog Phab Mab no coob npaum no, cov tub rog Vaj Liab no coob npaum li no lawm, peb lub xeev no ces kawg ua ncuav li ntag. Mas qhov tsis tua yog qhov zoo tshaj. Ob peb lub nyuag khaib, xya yim lub nyuag khaib li qhov kuv muab tso rau peb pom no xwb, tsis ua cas rau teb chaws Thaib. Qhov no tsis yog hais tias luag saib tsis taus yus es luag tuaj nam yus ciaj ciam liaj teb chaws, tab sis cov neeg Vaj Liab no lawv yeej nyob rau qhov ciaj ciam teb chaws no tau muaj txog li 20 30 xyoo no na. Tas tiam neej lawv tshwm sim lawv haiv neeg Vaj no los lawv yeej txwm nyob rau qhov chaw no tag na. Es hnub no yus ho cia li yuav mus nrhiav teeb meem rau luag ces nej saib na, sab teb chaws Thaib teb chaws Phab Mab no muaj kev sib vam meej txawv li cas. Es yus puas yuav tsim nyog yus yuav coj yus ob peb qhov nyuag thooj av me me no ua kom yus lub teb chaws muaj kev puas tsuaj? Qhov no tsis yog. Es txawm li cas xwb yom, tseem tsis tau xaus thiab. Sab ntawm no cov nom tswv Thaib no muab caij nyoog rau cov tub rog Vaj Liaj no li peb hnub ntxiv no na. Hnub no yog vas thib 18 lawm, ces 19, 20, 21. Yog hais tias cov tub rog Vaj Liaj tsis tawm thiab, lawv tseem yuav nrhiav lwm txoj hau kev thiab no na. Yog li ntawd peb tseem soj ntsuam thiab taug qab li peb hnub tom ntej no ntxiv seb ua li ne ho yuav muaj dab tsi nce qej thiab. Kuv muab coj tham rau koj thiab kuv peb sawv daws tau paub tau hnov ntxiv. Es txawm tias hnub no peb tham ntau zog los tham kom peb sawv daws tau taub tau lub tswv yim hais tias tsis zoo li peb siab xav. Txhua yam txhua tsav cov tub rog Vaj Liaj no lawv yeej npaj tag, lawv thiaj li tau tham lo lus, cov tub rog Vaj Liaj thiaj li tau tham ib lo lus tseg hais tias yog hais tias teb chaws Thaib no tua kiag cov tub rog Vaj Liaj na, ces lawv npav kiag hais tias li ib lub hlis xwb ces lawv tsuj kiag lub จังหวัดเชียงใหม่ no. Tua npaum li no thiab ho na, thiab nco ntsoov hais tias cov tub rog Vaj Liaj no lawv tsis yog neeg dab tsi na, lawv yog ib co niag neeg Suav uas tawg teb tawg chaw los nyob hauv no xwb os. Tus thawj coj ntawm cov tub rog Vaj Liaj no los yog neeg Suav xwb na. Ces muaj teeb meem ces yog Suav nqis sab pem tuaj pab cov tub rog Vaj Liaj no thiab ces haj yam yuav muaj teeb meem loj es xu tsu na yom. Txawm li cas peb mam taug qab ntxiv. Es txhob npav siv dag siv zog siv riam siv phom yom, es siv ncauj lug los mus tham kom muaj kev sib haum xeeb, qhov no qhov zoo tshaj. Es kaj ntug tag kis muaj dab tsi no ces li peb hnub tom ntej na, los yog muaj dab tsi puas hloov ces kuv mam coj peb rov qab los sib cog mus dua. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus.